Balik lang po. Tabo guys, kung tabo ka diri sa Rizal Valley dayon usog kayong ulan. Muna usual nga mga hitabo guys. So karon guys, magpaabot gid ni ani ron guys ay di gini siya magbasa-basa tabok labi na imong motor. Pareha sa mga nga Aerox. Magbisod gid ni ani. Bro, kusog pa to ani katong pagtabok na ako ani. Dapat gaslot mo gud na. Nga ako gaynani ra ba po. Kadi di madayo, pila ka tawo madayo. Padayon nga ni matabok ra gid. Dinayungan man. Let's go! Basa gina si Mintua ba? Wow!
Dire, pwede rin dire. Tangan. Ada raw. Sige. Sa timon ra kay. Eh. Una lang dito, Bek. Balik ko dito. Kaya rin sila nila. Amo ka, matabo pa ka dito? Be, pag una lang dito, kaya gaandar ba to? Dire mo sir, tabangan tali sir. Madara man igupat siguro. Pwede rin ang ihangad ang diri dapit ang makani pwede rin iubos kani mo diri mo ihangad na to. Wow, remo. Mabaw what yani ang ulo ra ihangad. Ulo ana. Ha? Makina may importante ani. Ana. Atubangan ni padagan lang. Damo kada pikas oy. Eh butang. Okay. Let's go. Magtiniel. So mo na guys, tanawa tong uban guys, itabangan pero sila wa ni tabang. Mo na kanindot nila guys. Mga buo. Mga gago. Mga talentado. Mga So mo na dalan sa Lison, baling Lisura. Okay. So okay na, wala kabayan ah. Okay! Rap road na, rap road! Let's go! Uy, let's on! Let's on! Okay.
Pasas, ambot na lang yan. Wala, purot kabalik lang po, pre. Purot kabalik po. Isa ka, ano? Nasobrang araw itong karga siguro ba? Ay, maligis na pagkakapapor ba? My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. And I'm on it, honest, I'm gon' launch quick, and I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, so stopping. It's time to live my life, it's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.